no see oli 3 aastat tagasi, kui meil oli suurepärane ratas nimega Solowheel. See oli 3 aastat tagasi. See oli 3 aastat tagasi. Ja 4 aastat see tagasi telefon tehti 3 aastat tagasi. No näed. Tol ajal me ütlesime 3 aastat tagasi, ütlesime odav Hiina kräpp. Kuidagi me niimoodi ütlesime Hiina rataste kohta. No ilmselgelt oleme teinud liiga. Tuletame ajalugu natuke meelde. Solowheel oli siis firma, kes alustas Solowheelidega. Ja siis hakkasid kõikvõimalikud hiinlased neid hirmsat moodi kopeerima. Ja tänaseks on nüüd olukord jõudnud tegelikult sinnani, kus mõned Hiina firmad, nagu see Kingsong, nimetame mõne veel, Kotway, Ninebot ja kas oli keegi veel, InMotion. Et need 4 firmat on siis täna, kes tegelikult teevad häid rattaid. Ehk et nad ei tee enam mingit odavat koopiat, vaid nad on jõudnudki sinnamaani, et asjad on head. InMotion on muide firma, kes on siis ka Solowheeli brändingu kuidagi ja enda tiiva alla saanud. Nii, jah? Et lausa InMotioni rattad on ka Solowheeli, aga okei, ärme räägi pikka juttu. Aga see on nagu hea näide sellest, et kuidas hiinlastel tegelikult on sellist pealehakkamist kohutavat palju. No neil on väga palju kõigis valdkondades. Just, ja neil on nii palju pealehakkamist, et ka mõnest nagu heast nagu sellisest entusiasmist võib saada nagu hea toode ka nagu lõpuks. Et alguses nad tundusid ikka kõik sellised nagu ohtlikud isegi kohati. Siin asi ongi, Solowheel tegelikult läks nagu selle peale välja, et nad hoidsid ennast tagasi. Solowheel nagu arvestas, et inimesed sõidavad ennast sellega kohe sodiks ja seepärast see sama Solowheel, mis mina 3 aastat tagasi ostsin, sõitis 24 kilomeetrit tunnis umbes ja see tundus juba väga-väga kiire, aga kui ma selle nii-öelda tehasest sain, oli see piiratud 16-ga ja ma juba tollel kirjutasin alla lepingule, et ma vastutan oma surma eest ise, kui ma tahan aktiveerida seda 24 kilomeetrist moodi. Et tegelikult Solowheel on väga hoidnud ennast tagasi, aga hiinlased on teinud järjest suuremad akud, järjest suuremad mootorid. Hüppame kohe peaasi asja sisse, siin on kilovatt-tunnine aku. 1036, see on siin pedaali peal muide näha ka, ma keeran ringi. Ingliskeele nimetusena kõigil on siis EUC, siis Electric Unicycle, ja need siin all on LG 1036, mis tähendab seda, et siin on siis 1,036 kilovatt-tundi. Selle mootori piikvõimsus on 4 kilovatti, kui Solowheelil on 2. Okei, aga see on 1,34 kilovatt-tundi. 1,36, 1,036. Mis sa saad teha sellega muidu nagu sellise koguse? No pesumasin võtab vist kuumutusrežiimis 2 kilovatti. Pool tundi saad kuumutada. Okei. No, okei. Ei olegi nii palju just kõige. No kuidas võtta, ütleme jällegi, toome siis kohe paralleeli Solowheeliga, millel on 200 vatt-tunnine aku. Ehk siin on siis 5 korda suurem aku. Ja ütleme nii, et seda Kingsongi on saadaval ka kohe siin jõulude paiku lubatakse siis ka 1,5 tunnise või 1,5 kilovatt-tunnise akuga. Ja see annab sulle siis mitte kiirust juurde, aga see annab range'i juurde. Läbivust räägib. Läbivus on tal täna nii, et ma olen temaga nädalapäevad sõitnud, juba siin üle 300 kilomeetri kerinud kellale. Sõidab ta läbi selle kilovatt-tunniga umbes, mina julgeks väita, et 100 kilti tuleb ära, kui sa oled selline konservatiivne sõitja. See tähendab siis seda, et sa ei sõida kogu aeg 50-ga, just, mida ta võiks teha. Sinna me ka jõuame. Et kui sa sõidad enam-vähem normaalselt, see normaalne, ütleme 30 kilomeetrit tunnis, siis on tegelikult selline rusikareegel, et umbes 1% akut on kilomeeter, võib-olla natuke rohkem. Et tulin sellega siin mõned päevad tagasi Kohilast, see vahemaa oli umbes 38 kilti ja mul kulus akut ära küll natukele 40%, aga ma sõitsin peaaegu 50-ga. Palun tuleme tagasi juurde. Sõitsid 36 kilomeetrit. No sõitsin läbi umbes 38 kilomeetrit. 38 kilomeetrit sellega? Jah. Ja siis kulus akut ära natuke üle 40%, no ütleme ligi pool, aga minu kiirus oli ka peaaegu täiesti ebalegaalne, võib-olla ma ei tohi seda kõva häälega öelda. Kas ma saan aru siis, et tegelikult nendest üksratastest on saanud siis nagu selline nagu asi, et sa ei ole enam lihtsalt sul nagu elektriauto pagassis, et sa lähed linna ja sa võtad ja sõidad sellega kuskil edasi, vaid et sa lähedki sellega linna. See ongi elektriauto. Just elektriauto. Vaata, siin ongi nagu 2 lähenemist. Et üks lähenemine ongi see, et inimene tänavalt küsib, et wow, mis see on? Ja siis sa räägid talle veerand tundi, mis see on. Ja teine lähenemine on see, et tegelikult on ka Eestis juba nii mõnedki, et mitte öelda päris paljud inimesed, kellel on need üherattalised olemas ja kes võib-olla vaatavad meie saadet just selle mõttega, et äkki ma räägin selle ratta kohta midagi spetsiifilist. Võiks rääkida. Midagi sellist. Sest see vau on juba 3 aastat vana. See vau on tegelikult 3 aastat vana. Et ma ka nagu sellel vaul enam väga üldse ei peatuks. Võib-olla nagu räägid kõigepealt oma kogemusest. Ma isegi tegin siin ka mõned tiirud sellega, ma võin ka rääkida midagi. No minu kogemus on tegelikult see, et kui sa oled sõitnud, Eestis muidugi neid inimesi, kes on Solowheeliga sõitnud, on ka ilmselt näppude peal võid üles lugeda, et tegelikult ilmselt rohkematel inimestel on olnud ka Hiina rattad ja Hiina rattad on kõik olnud tavaliselt üsna sellised jäigad. See jäik tähendab seda, et kui ma seda ratast liigutan nüüd niimoodi edasi-tagasi, siis nagu näha, see seisab nagu selles mõttes paigal, et need pedaalid ei kaldu kuskile poole. Ja need Kingsongid, see suur nüüd eriti, on olnud kogu aeg sellise mõtteviisiga, aga Solowheel on olnud hästi selline pehme, et liigutad, siis ta kaldub niimoodi. Praegu on küll välja lülitatud, sellepärast kaldub ta eriti palju, aga juhul, kui ma ta isegi sisse lülitan, siis tegelikult ka, kui ma teda niimoodi nüüd
logistan on näha, et see nurk nagu rattal muutub. Ja see on eriti mõnus, kui sa tegelikult seal peal oled. Mõnele meeldib see, aga Ja, mõnele mõnele üldse ei ei meeldi näiteks. Siis nendel ratastel, siin on üks ratas muide veel sealpool, see on väiksem Kingsong. See on Et ka. tegelikult nendel 3 või 2 Kingsongil on siis olemas äpp ja äpis sa saad tegelikult seda tugevust muuta. Seal on 3 astet. Tugev, keskmine Ja beginner. ja siis beginner, mis on nagu mingil Hästi põhjusel hästi pehme, ma ei tea, miks see beginneriks on nimetatud, siis peab tunnistama, et sellel suurel rattal täna see seisuga toimib ainult see kõige nagu kõvem asend, ehk see ratas kuskile poole ei kaldu. Aga see on nagu Teslagi tarkvaraline probleem. Varsti tuleb üle õhu uuendus. Aga ma pean nüüd ütlema, et ega sellega harjub ära ja seetõttu, kui ma nüüd nagu peaks ühe sõnaga iseloomustama seda ratast nagu sõidus, kui ma võrden seda ratast nüüd selle vana Soloviliga, siis see vana Solovil on nagu võib-olla sportauto aastatest 63, mida keegi on natukene parandanud ja ikka sõitnud kogu aeg. Siis see oleks nagu selline Porsche Jeep. Assoon niimoodi lause kohe. Jah, ta on nagu, kuidas öelda, ta on võib-olla mõnes mõttes nagu igavam natukene, sest et temas ei ole võib-olla seda nii sükest, kuidas öelda, sellist nii tunnetust nagu on selles Solovilis. See on päris julge nagu võrdlus. Mina isegi juba pöörduks Porsche poole nagu küsiks nagu reklaamiraha. Aga no võime ka mingi muu sellise auto võtma. See on väga hea võrdlus. Ta ei ole selline sportauto a la nagu Porsche 911, vaid pigem ta ongi selline, mis on nagu autobaani auto. Ehk et temaga sõites tõepoolest on niisugune tunne, et ta lihtsalt on nagu nii tihe, nii ühes tükis ja võib-olla annab selle tundele juurde ka see, et ta siis kuskile poole ei kaldu. Et ma tegelikult tunnen praegu sellest settingust puudust, ma tahaks ta panna natukene pehmemaks. Aga hetkel ma seda teha ei saa. Kiirusest rääkides, nii. Kiirust võid rääkida. Ma räägin veel kiirusest ühe olulise asja ära, et see puudutab siis nüüd neid inimesi, kes tõesti mõtlevad, et äkki nad ostaksid selle ratta. Et seda teistes reviewdes nagu ei ole üldse väga paljud maininud, aga ma tahan seda kindlasti mainida. Nimelt, kui sa oled harjunud sõitma aeglasemate ratastega ja siis nüüd sul ratas läheb äkki 30+, siis kuna tal raskuskese ikkagi on suhteliselt üleval võrreldes võib-olla väiksemate ratastega ja ta on suhteliselt jäik selle oma feelingu suhtes, siis väga kergesti tekib nagu harjumatul jalal siia niisugune nagu vibra, et see ratas nagu võib minna mingisse niisugusesse naljakasse resonantsi, sõidad mingist takistusest üle ja mind see ei ole ehmatas, et ma olin harjunud sõitma ju aastaid sellega ja vajutasin selle lupsti üle 30 ja äkki mingil hetkel oli niisugune tunne, et see ratas lihtsalt hakkas jalgade vahel niimoodi lotendama, mõtlesin, nüüd ma panen ka peakat. Selle on üks termini nimi ka. Ütle see nimi, mis see oli? See oli shimmy, oli see inglise keeles. Seda tekib tegelikult jalgratastel ka. Absoluutselt, ja ruladel võite vaadata nagu downhilli meestel, kuidas nad peakad hüppavad. Vaat sellel asjal, see shimmy nagu on üsna kerge tekkima, kui su jalg ei ole valmis. Ja nüüd natuke sõites ma olen sellega ära harjunud, aga ma pean ikkagi tunnistama, et sa ei ole ära harjunud nüüd selle nagu vibraga, vaid pigem, et sa oled ära harjunud sellega, et seda ei teki. Seda nagu ei teki, aga see vibra on ikka suuresti jalas. Et ta on mingisuguse ratta ja jala kombinatsioon, et kui sa sõidad nüüd üle 40, ütleme siin kohe ära, et kui see ratas nagu tehasest tuleb, ta on piiratud 20-ga. Et tegelikult Kingsong on selle koha pealt ka väga konservatiivne firma. Nad äpis piiravad selle ära ja ütlevad sulle, et kui sa ei ole läbi sõitnud mis iganes esimest 50 või mingit kilomeetrit, siis sa ei saagi seda piirangut nende ametliku äpiga maha võtta. Ja siis, kui sa oled läbi sõitnud selle 50 kilomeetrit, saad sa piirangu võtta maha 40-ni. Ja kui sa oled läbi sõitnud 200 kilomeetrit, saad sa piirangu maha võtta 50-ni. Mis tundub tegelikult päris nagu okei mõte. Jah, et nad nagu sunnivad sind selle rattaga ikkagi sõitma, mis tõesti tundub okei mõte, sest ma ütlen, et praegu on siis kõik piirangud maas ja mina sain siia kella peale 48,5 tõesti, aga ma pean tunnistama, et kui ma oleks seda proovinud nagu esimesel päeval, siis see oleks kindlasti hästi lõppenud, et ma otsisingi välja oma suusakiivri kapist, mul on kogu aeg need kaitsmed, loomulikult on mul randmekaitsmed ja tsiklijope ja kõik küünarnuki kaitsmed, sest et kui sa ikkagi, see võtab nagu mõtlema, sest et selle rattaga sõitsin ma nii, et mul olid tegelikult käed taskus ja laps üle. Et rattakindad ja see oli kogu minu armor Soloviliga sõites, aga siis ma nagu tundsin peale esimest shimmit, et need kiivrid ja kaitsed on vaja üles otsida. Et see ei ole nagu, ma saan aru, ikkagi selline anti nagu jutt, vaid pigem see lihtsalt hoiatus. See on hoiatus, et see ei ole üldse halb, et mulle see ratas selles mõttes väga meeldib, et ma olen selle kiirusega, nagu ma ütlen, täitsa harjunud nüüd. Mulle meeldib, et siin on selline nagu porilapakas ka. Seda vana kooli. Seda on vaja, see on niisugune lilla selline saba, aga seda on oluliselt nagu parem kasutades su selgi lähe. On, ja mulle ka tegelikult meeldib, et ta ei ole mingit plastikust, vaid ta ongi niisugune täpselt nagu vanasti oli Žiguliidel. Ja mulle meeldib väga üks selline uuendus, mis siin on nagu... See on väga hea mõte. Mis on nagu ka teistel ilmselt olemas, aga mulle meeldib just selle puhul, et on täpselt õige asi selle aparaadiks. Ta on piisavalt raske, 2 kilo, eks ole. Just. Ta on ikka väga raske, see on 12, eks ole. Just, et võrreldes selles klassis, kus on siis üks rattad, minu nagu linnaratas on ka 22 kilo. Jaa, ta on ikka pomm.
ei ole nagu väga hullu, aga siin on ülisuur akumular on sees. Laadimiseks läheb sul vaja, ma saan 2 laadijat. Kahe laadijaga saad sa umbes 3-4 tunniga, ühe laadijaga 8+ tundi, et see laadija ei ole väga võimas ja peale on kirjutatud 84 korda 1,5, nii et see on umbes 120 vatine laadija, millest natuke läheb soojuse peale ka. Nii et kui mõeldagi, et siin on kilovatt-tundi ja see laeb sul 100 vatiga, siis 10 tundi isegi on see ühe laadijaga. Nii et 2 laadijat on igati mõistlik, et siin on need augud siin pool olemas, saad pista siia 2 laadijat taha, et siis saad laadida. Kui sellest sangast rääkides, ma täiendan veel, mis on väga hea mõte, on see, et paljudel ratastel on nii, et sang on nagu selle ratta küljes, aga eraldi on siis selline nagu talutamissang, aga minu arust see, et ta on ühes tükis siin, see on jube hea idee, et sa saad nagu võtta samast sangast, saad lasta selle kõrgemale siia vahepeale ja ikka võid sellest sangast ka tõsta. Ja kui sa seda ratast sangast peakski tõstma, eks ole, siis ta lülitab nagu välja kohe ratta, et ta ei hakka nagu nii-öelda ei lähe lolliks, eks ole. Super. No, lamp on muidugi ees. Lamp on ees, muidugi see on sensoriga, ma panen käe sensori peale. Midagi ei juhtunud praegu, sest ilmselt on nii valge. Näed, nüüd hakkas põlema. See hakkab põlema niimoodi, kui ma edasi-tagasi tal liigutan. Jaa, sest et tal ei ole vahet, vaata kummal pool on taga ja kummal pool on esimene. Et siin ilmselt porilaud on pandud viimasel hetkel, et sellel rattal tõelt ka ei ole vahet. Aga siin võib ka porilaua panna. Võin küll, jah. Ja siin on samamoodi, vaata, et liigutamisega on siis nii, et kui pidurdad, hakkab põlema punane tuli ja pimedus hakkab põlema siis nagu valgustav tuli. Ja pean ka ütlema muidugi, et sellel Kingston 18L-il see tuli on erakordselt ele või nagu pimedas ikka tõhus. Et sellel pisemal rattal, mis on siis 16S, on see tuli okei, aga võib-olla pimedal metsarajal nagu nii palju ei... Avastasin praegu, et ma olen mitu korda öelnud, see on ju päris tore või väga hästi. Ehk et ma olen nagu üllatunud nagu. Siis saab siia sisse pista mälupulga. Mussi kuulata. Et no siit saab ka muidugi laadida, et oma telefoni saab siit loomulikult laadida, siin on 2 USB auku, aga võimalus on pista siia mälupulk. Enter music mode. Nii. Ebareaalne. Kas sa saad heli kuidagi vaiksemaks ka panna? Ei, aga seda ei ole ju vaja. Jaa, sest kui sa sõidad kiiresti, siis sa ei kuule hästi. Absoluutselt, sest et tuul ikkagi puhub. Ja see on nagu need tsiklinäed, kes sõidavad nagu kohutavalt kõvasti mörgab, aga midagi nagu sees kuuldel. Ja kahjuks ma ei saa seda kuidagi moodi seisma ka nagu panna, sest et ainuke võimalik seda seisma panna on võtta see pulk välja. Ei mingit äpiühendust? Ei no selle musa suhtes nagu ei ole. Okay. Selles mõttes, et see tuleb siit pulgalt. Nii, see on seisab. Wow! Et toimib väga hästi, aga samal ajal muidugi, kui sa ei taha mälupulgalt kuulata Eesti just geniaalsemat teost, siis on variant ikkagi võtta telefon ja tõmmata äpp ja ühendada üle Bluetoothi. Ja saab ka kuulata? Jaa, saab ka kuulata. Mis seal äppis veel on nagu, lahti teha. No äpp on kõigepealt nagu näha disconnected, tuleb ta kohe siit ühendada, see on Bluetooth ja tegelikult ühendamine toimib suhteliselt nobedasti tavaliselt näed. Nüüd on ühendatud, siia tuli minu nimi, rattanimi. Näiteks ma saan anda signaali. Super. Nii et kui ma mingil põhjusel keegi on ees ja ma jõuan taskust telefoni võtta vandumise saatel, siis ma saan anda signaali. Loomulikult saan ma siis customiseerida kõiki neid valguseid, käivad siis siit, selle nimi on Lightscape, et mis siin külje peal juhtub. Erinevad igasugused sellised vilkuvad tulevad. Just, et mina olen pannud praegu punase värvi, siin on võimalik siis erinevaid mõude valida, mis siin vilgub ja kuidas need asjad käivad, eks ole. Siis võimalik on panna ka Music Spectrum, vaata praegu me kuulasime nagu, ütleme, lugu niimoodi natuke pooles vinnas, seetõttu Music Spectrum meil ei töötanud. Aga see ei ole võib-olla kõige olulisem, et tegelikult neid settinguid, mis siin on, muideks ka selline režiim on olemas, mis on mõeldud siis selleks, et kui sa tahad vaadata kogu aeg kiirust. Aga sul on seal nagu kaamera taga nagu? Jaa. See paistab. Just, selles see mõte ongi, eks ole, et sa näed nagu, kuhu sa sõidad ja ise vaatad siis pidokat. Et muidu sa ju ei näe, siis hoiad seda ees, eks ole, ja näed, et ai, et mul on juba 40 rauas, eks ole. Settingutest rääkides on siin siis samad riding mode'id, 3 tükki, eks ole, experience, medium ja learning on siis pehme. Nagu ma ütlesin, suure rattal tänase seisuga kogu aeg on ta siis selles kõige kõvemas mode'is, et neid ei ole pointi vahetada, saad kalibreerida horisontaalset nurka. Siis on sul võimalik öelda, et kas ratas piiksub või ratas ütleb sulle soliidselt, et ära palun kiirusta. No sa võid seda hoida korraks oma käes, siis ma võin seda ka demoda, mida ratas teeb, kui sa nüüd hakkad kiirustama. Ma võtan ratta korraks kätte, siis on näha, et ma tõstan ta nüüd mitte sangast üles, vaid tõstan siit külje pealt üles, loodame, et ma ise jään terveks. Please decelerate. Please decelerate. See on väga hea, et ta nii ütleb. Ja see on päris selline küberneetiline jälle, just nagu ulmefilmi nagu lindistus kuidagi. On, et see on siis nii-öelda see viimane hoiatus. Tegelikult need hoiatused on siis siin üleval on speed setting
ja sellega on nüüd niisugune lugu, et nüüd ta üritab saada siis ühendust selle Kingsongi nii-öelda andmebaasiga. Et vaadata, et kas sa siis... Et vaadata, kas ma olen ikkagi just, kilomeetrit täis sõitnud. Ja väga tihti juhtub seda, et ma saan net-errori. Mis see tähendab? Net-error? Ta ei saa ühendust selle... See ei ole bruto-error, aga see on net-error. Ta ei saa Kingsongi andmebaasiga ühendust. Okay. Et noh, see käib nagu üle andmeside ühenduse, ma ei tea, kas Hiinas internet ei levi nii hästi. See on öö võib-olla praegu. Näed, nüüd sain. Ja nüüd on näha need 3 alarmi. Ma olen pannud nagu 2 esimest praegu omale nulliks, siis tegelikult see grade 3 alarm on siis see, kus ta praegu ütleb mulle please decelerate ja see on mul pandud 46 ja siis pedal tilting setting on nüüd see, kus ta hakkab kallutama taha. Et see on siis pandud 50 peale, tegelikult see 50 ongi nagu maksimaalne kiirus, ma võiks selle panna ka varem. Ma pean muidugi tunnistama, et juba selle 46-ni, noh see on suhteliselt keeruliseks läheb sinna maani kiirendada. Siis kõrvalt vaadates tundub see äpp ka täitsa nagu tarbitav olevat. Ei ole nagu sellist hieroglüüfe täis, vaid on kuidagi läbimõeldud juba. Absoluutselt. Ja noh, siis detail parameeters on tegelikult kõik see info umbes mingisugused CPU utilization rate ja no mida iganes, et sa näed siis kõikide sensorite state'i ja loomulikult näed läbisõituna 376 kilomeetrit praegu. Ja kõiki muid asju on küll paras sügg kribu, aga kui sa tahad, siis on oma ratta kohta nagu statsi näed väga palju. Ja saad siis ka seda sama lülitit veel kalibreerida, mis siin noh, tõstmise see nii-öelda, et kas ta jah, nagu siis toimib või noh, et ütleme on aktiivne või ei ole. Vaat selline lugu ja siis on võimalik siin ka mingeid teisi kasutajaid veel kuidagi leida ja nendega suhestuda, aga ma tunnistan, et ma ei ole seda poolt isegi uurinud, näe mingi ranking list on siin. Tõsi, jah. No ma olen siin, ma ei tea, miks ma siin olen küll praegu. 58 kilomeetrit oled sõitnud. Mul on mingi daily chart, ma olen teisel kohal. Ma seda vaatan. Fenda on sõitnud 66 kilomeetrit. Napilt. Sa sõidad koju ja oled esimene. Kui täna ma ei ole sõitnud 58 kilomeetrit, võib-olla see on mingi Hiina aeg äkki. No igatahes väga uhke tunne. Vaatame weekly chart. Ai, need siit ma kadusin ära. Ei, ära sa märgi. Sa oled 7. kohal. Edetabelid on toredad. Edetabelid on toredad, need on siin ka olemas. Need pedaalid ei ole muide magnetiga, et seda ma pean ütlema, et kui solovillin on hästi mõnusalt nagu viskata lahti niimoodi, saad ta niimoodi ka lahti, et teed nii, et lükkad nagu maha ratta, siis nad on lahti. Siin käivad nad tõesti raskelt nagu. Ja muidugi mugavusest rääkides ka hiinlastele väike vihje, et miks on solovillil tehtud, näed, selline asi siia. Noh, teisel pool samamoodi, kaamera võib siit näidata, et kui sa paned siia jala peale, siis kannal või noh, inimesel on, mis kont see on, mis siin on. Vaata, siin on üks kont ja see kont läheb siia nagu auku. Eks ole. Ja siin suurel rattal L-il seda auku ei ole. Siia tekib see auk. No vaat, ja alguses oli mul ka suhteliselt ebamugav, sest minu see kont kogu aeg õõrus siia vastu. No. Siin seda probleemi nagu ei ole vist. Ja noh, ma harjusin sellega nagu jällegi ära. See on vähem jah, sest siin on sul siin nagu kõrgendus, eks ole ees. Aga ma arvan ikkagi teeme väikse emotsioonitiiru ära ja siis vaatame, kas meil läks seda kiivrit vaja. Kuule, aga niimoodi jõuab päris kiiresti kohale. Wow, aga mul oleks pidurdades niimoodi praegu pärisema. No näed. Huvitav. No, ütleme niimoodi, et kui pole ammu sologa sõitnud, või siis solo on muidugi halvasti öeldud, peaks nimetama siis G-padidega. Et G-pad ongi nüüd, ma ütleks, et esimene firma üle hulga aja Eestis, kes nüüd siis jälle toob sellist kvaliteetset üherattalist maale. Jaa, väga äge. Kingsong täna siis on, kellele huvi tekkis nende rataste vastu, siis nii 16-oline, 18-oline, 14-oline kaedud Kingsongil. Et saad päris väiksest peale juba harjutada. Tasub proovida ja ma ütleks nüüd küll, et ma nagu seda 18-st tagasi anda ei taha. Aga ära anna. Ma arvan, ma ei anna, et lihtsalt paneme selle saate kinni ja siis ma sõidan lihtsalt sellega minema. Ja mina ka.